алмайды. Военныйлардың арасында да шырылдап жүргенде қорқады, айта алмайды. Бұны кәдімгідей бір 10 адамға тексер, бір жыл ма соны өткізу керек қой шара. Жоқ, алдыда бытырлап егеміз деп отыр. Әрқайсымыз бала шағамыз бар, әке шешеміз бар, сол үшін қорқамыз. Бұл вакцина бір, жұмыссыздық екі, баған қымбаттау үш, кредиттер қысып жатыр төрт, жайта берсем көп әңгіме. Көп, осы бір... қандай үрей бар сонда? Қандай үрей? Естіп жатырмыз, көріп жатырмыз, қалай үрейленбейсің, қалай үрейленбейсің? Артық последствиясын естіп жатырмыз, енді қалай үрейленбейсің? Біз енді алдын ала шырылдамасақ, алдын ала байлығын салмасақ, кім үшін байлығын? Ертең жай болып кетеді, жай болып кетеді, кеш болып кетеді. А неге? Асқар Бөлебаев болады мен. Бөлебаев? Иә. А неге біздің өкімет